Hnub no kuv kuj zoo siab uas muaj caij muaj nyoog kuv yuav rov qab los tham txog ib txog xwm txheej uas tshwm sim nyob rau xyoo 1985 uas muaj lub npe hais tias phim nyoj vais poob plig rau Vam Kais Lauj tus taw. Kuj thov ua tsaug ntau ntau rau tus txiv ntxawm Npliaj Tooj Lauj uas nyob rau sab xeev Xam Nuam, nws kuj tau muab txoj sab sij huam no pub rau kuv tau coj los tham rau peb ib tsoom mloog nyob hauv YouTube laug lub caij lub nyoog thiab laug lub sij hawm kom tsis txhob laj laj nyob. Yog li ntawd, kuv yuav tau muab txoj dab neeg no coj los tham pub rau peb mloog seb nws ho yuav mus zoo li cas. Thov sawv daws pab nrog kuv mloog lub paus kom txog lub ntsis seb nws ho yuav lom zem thiab ho yuav txaus ntshai mus zoo li cas. Nyob rau lub zos Dej Nyaj lub caij nyoog thaum ntawd, kuj yog muaj thaj tsam li ntawm peb plaub caug tawm yim xwb, vim rau qhov hais tias lub caij nyoog ntawd los sawv daws kuj yeej tseem uas khiav rog los nyob tsis ntev xwb. Ib txhia tib neeg yeej tseem lub siab tsis tau tus, tseem xav tias yuav khiav mus Thaib los yog yuav hla mus rau sab Nyab Laj teb dua. Vam Kais Lauj yog ib tug tib neeg uas nyob hauv lub zos hauv. Tab txawm Vam Kais Lauj tu taw lawm los Vam Kais Lauj yeej tseem nyiam txoj kev mus laij mus yos nyob rau hav zoov hav tsuag tas li, thiab Vam Kais Lauj kuj yog ib tug maum pha uas tua nqaij thiab tau luag tshaj plaws li nyob rau hauv lawv lub zos. Tab txawm tias Vam Kais Lauj sab taw tu es lawv tau muab txuas ib qho taw yas rau sab hauv kom Vam Kais Lauj zoo mus kev xwb los Vam Kais Lauj kuj yeej tseem nquag tas zog li. Qhov no kuj ua rau Vam Kais Lauj tsis nco qab sab li thiab, vim Vam Kais Lauj yog ib tug neeg uas yeej nquag thiab nyiam txog txoj kev mus plo hav zoov hav tsuag. Qhov sawv daws muab Vam Kais Lauj hu ua Vam Kais Lauj tu taw, yeej vim yog lub caij nyoog ntawd kuj yog lub caij nyoog uas Vaj Pob thiab Nyab Laj lawv sib tua muaj ceem kawg li. Yog li ntawd cov foob pob nyob rau tej npoo liaj npoo teb los kuj tseem tshuav ntau lub tsis tau tawg. Vam Kais Lauj thiaj li tau mus tsuj ib lub foob pob ua rau Vam Kais Lauj sab taw tau tu ib yav txij li ntawm kav hlaub rau hauv lawm. Yog li ntawd Vam Kais Lauj thiaj li tau siv lub npe hais tias Vam Kais Lauj tu taw. Nyob rau lub caij nyoog ntawd Vam Kais Lauj lawv kuj tau mus liaj mus teb ua noj ua haus raws li lub teb lub chaw hauv zej hauv zos xwb. Yog li ntawd txoj kev mus liaj mus teb sawv daws kuj yeej yog siv riam siv phom zoo mus liaj mus teb, kuj yeej mus nrhiav noj nrhiav haus raws qab liaj qab teb. Kuj yog ib qho uas sawv daws kuj yeej hnov lom zem thiab nrhiav tau noj tau haus zoo kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub caij nyoog ntawd los tab tom yog lub caij uas lub teb chaws Nplog pov puaj tag nrho xwb. Yog li ntawd sawv daws tej riam phom cuab yeej tua nas tua noog tua tsiaj loj los yeej tseem muaj txij vog txhua tes. Qhov no thiaj ua rau peb cov txiv neej Hmoob nyob rau lub zos hauv yeej nquag thiab mus caum kauv caum npua teb tas li lub sij hawm uas lawv tsis ua dab tsi lawm. Tom qab lub teb chaws tiaj tus ntawd sawv daws tsis muaj tsov muaj rog, kuj ua rau tej cuab yim neeg los yog nyob hauv zej hauv zos hauv, lawv kuj muaj caij muaj nyoog txaus mus ncig noj ncig haus thiab mus pla zoov pla tsuag uas tsis nco qab ntshai dab tsi kiag li. Yog li ntawd, kev nrhiav noj nrhiav haus nws kuj yuav tau tawm nrhiav deb zuj zus tuaj, vim rau qhov tej tsiaj txhu loj uas nyob ze sawv daws kuj yeej yog muab caum thiab muab tua tu noob lawm. Yog li ntawd, txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yuav tau txav tawm rau ob sab thiab mus deb zuj zus tuaj. Yog li, twb yuav txog lub caij ua liaj ua teb, sawv daws twb yuav rov qab mus luaj teb ntov ntoo dua. Vam Kaim thiaj tau hais rau Vam Kaim poj niam hais tias, Koj niam, peb mus caum caum npua teb thiab mus laij laij hav zoov mas. Pais ntawm peb zos no rau ob lub roob sab nraud mas muaj ib lub zeeg tiaj, tiaj thiab av zoo kawg li. Yog koj tsis xav li cas mas xyoo no peb pab niam tub mus luaj teb nraud xwb. Av dav dav li ntawd ces peb nyaib qhoj khuam mus nyob nraud ces mus luaj teb kom txaus kiag ces muab ib qho coj los mus cog yeeb, ho muab ib qho coj los mus cog teb nplej xwb tiag. Thaum Vam Kaim poj niam hnov li ntawd, Vam Kaim poj niam kuj tau teb rau Vam Kaim hais tias, Koj txiv, deb deb li ntawd twb tsis muaj neeg mus, koj thiab kuv wb thiab cov me nyuam peb mus xwb, tsam mus nyob ua twj cuab xwb tsis tau luag li os. Vam Kaim thiaj tau hais rau Vam Kaim poj niam ntxiv tias, Koj niam, lub caij nyoog no tsis muaj tsov muaj rog lawm, riam phom los yus muaj zoo nyob ntawm yus tes, mus ua pem peb thiaj li muaj zaub noj los mas. Yog peb mus ua teb rau pem ces peb yuav tsis tshaib zaub noj li, vim nyob rau pem muaj nas muaj noog muaj tsiaj coob heev li. Xyoo no li cas los peb yuav tau npaj siab mus pem xwb. Es koj pab mus hais rau dab laug laus, yog koj ntshai li koj, koj mus hais rau koj dab laug laus seb dab laug laus puas kam es peb ho mus ua ke kom tau khub es nyob nyob tej zaum wb ho los tsev los dab laug laus lawv ho tau zov tsev pem teb thiab saib teb, ho yog dab laug laus lawv ho los tsev los wb thiaj tau nyob pem teb saib teb, vim mus nyob pem ua liaj ua teb ces twb yuav coj tus puav tsiaj, tus puav txhuv coj mus yug pem. Thaum Vam Kaim poj niam tau hnov li ntawd lawm, Vam Kaim poj niam kuj tau teb rau Vam Kaim hais tias, Koj txiv, tsis tau nug dab laug laus thiab xyov xyoo no dab laug laus puas tau nrhiav tau teb ua. Cia hnub puav no kuv mam mus nug, yog dab laug laus tseem tsis tau nrhiav tau teb ua no ces hais dab laug laus tso kom peb tau khub tso peb mus ua ua ke thiaj tsis nyuaj siab. Lub caij nyoog kuj tau tag mus lawm zuj zus, yog li ntawd tom qab Vam Kaim poj niam tau mus hais dab laug laus, yog li ntawd dab laug laus kuj pom zoo, lawv kuj sawv daws thiaj li tau txiav txim siab hla ob lub roob ntawd mus luaj lub vos hav sab nraud ua teb. Lub caij nyoog kuj tau tag mus lawm zuj zus, yog li ntawd tom qab Vam Kaim poj niam tau mus hais dab laug laus, yog li ntawd dab laug laus kuj pom zoo, lawv kuj sawv daws thiaj li tau txiav txim siab hla ob lub roob ntawd mus luaj lub vos hav sab nraud ua teb. Yog li ntawd, Vam Kaim poj niam dab laug laus thiab nws ob tug tub nyab thiaj li tau nrog Vam Kaim lawv mus luaj cov teb pem. Vam Kaim poj niam dab laug laus muaj lub npe hu hais tias Tooj Khwb. Tooj Khwb yog ib tug neeg uas laus lawm, muaj hnub nyoog li 50 tawm xyoo twb nce 60 lawm. Tooj Khwb yog ib tug neeg uas txawj khawv koob thiab txawj ua neeb ua yaig kawg nkaus li. Yog li ntawd Vam Kaim tu taw thiab Tooj Khwb tsev neeg nrog rau ob tug tub nyab thiaj li tau mus nyob daim teb ntawd. Thaum lawv muab daim teb ntawd luaj tag, tau ib daim teb zeeg tiaj uas dav kawg kiag. Yog li ntawd lawv thiaj tau muab faib nruab nrab rau lawv ob txiv tub ntawd ua liaj ua teb ua noj thiab ua haus. Thaum sawv daws mus luaj daim teb ntawd xwb kuj yeej tsis pom muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim thiab, kuj yeej tsis hnov qhov twg txawv txav li. Twb muab daim teb ntawd luaj tau tso tseg cia li ib lub hlis ntau tom qab, sawv daws twb mus muab hlawv ciaj ua quav tshauv tag, twb npaj yuav sau nra tu me tsiaj me txhuv coj me tub me nyuam yuav mus nyob cog nplej yuav mus tu xwb. Vam Kaim thiab Tooj Khwb lawv thiaj li sib cog coj tej tub nyab thiab me nyuam nrog rau tej noob nplej noob txhuv, lawv thiaj li tau sawv kev mus txog daim teb pem, thiaj tau mus ua vaj ua tsev puab ciam teb nyob sib ze, txhawm qhov kom sib hu thiab kev sib txib los mus yooj yim. Tom qab ob lub hlis ntau uas cog tej qoob tej loo rau hauv daim npoo av npoo teb, kuj ua rau tej noob yeeb thiab tej noob nplej tuaj loj hlob mos nyoos zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd lub caij nyoog ntawd yog lub caij nyoog uas tsis tshua muaj hauj lwm ua lawm, tej noob qoob los kuj loj lawm thiab. Yog li ntawd Tooj Khwb tsev neeg uas yog ob tug tub nyab kuj tau rov qab los mus tsev lawm. Ho nyob li ntawm Vam Kaim tus taw, ces Vam Kaim tus taw kuj tseem nyob pem teb nrog rau Vam Kaim poj niam thiab ob tug me nyuam. Yog li ntawd Vam Kaim tus taw thiaj li tau hais rau dab laug Tooj Khwb hais tias, Dab laug Tooj Khwb, koj laus lawm thiab ces koj nyob ua pab niam tub no luag pw ntawm teb no tso. Hnub no kuv yuav nce lub taw tsua no hla rau sab nraud, kuv yuav mus yos li ib hmos sab nraud mas kuv thiaj yuav los nawb. Ho yog kuv tsis tau los no ces kuv yuav nyob li ob hmos kuv mam li los es qhia rau koj ua dab laug Tooj Khwb paub nawb. Es koj nyob no ces ho pab nthe pab saib tej poj niam me nyuam thiab. Dab laug laus Tooj Khwb kuj tau hais rau Vam Kaim tus taw tias, Vauv Vam Kaim as, koj twb taw tsis muaj zog thiab ces lam mus laij ze ze tej qab teb qaum teb no es lam noj tej nas tej noog me xwb, koj yuav mus laij deb ua luaj ua dab tsi nawb? Vam Kaim thiaj tau hais rau txiv dab laug tias, Tooj Khwb, yeej yog li ko los mas tab sis tej no los nyuag tsiaj me xwb ces tua ib hmos ob hmos no tsuas tau tus puav nas los rau peb noj xwb, ces zoo nkaus li twb tsis tshua txaus noj lawm. Yog li ntawd twb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua lawm ces kuv mam mus tso, kuv yuav hla rau ob lub roob sab nraud tso, kuv yuav mus pw ib hmos ob hmos seb tua puas tau tus puav tsiaj loj coj los qha rau peb tau noj. Vam Kaim tus taw mas yog hais txog txoj kev uas yuav mus laij hav zoov hav tsuag tua tsiaj loj mas Vam Kaim tus taw lub siab kub npaum nkaus hluav taws xwb. Vam Kaim tus taw yeej tsis ntshai txog dab thiab ntshai tsov kiag li. Vam Kaim tus taw thiaj li tau hais rau Vam Kaim poj niam hais tias kom ntim ib co txhuv thiab muab ib lub zaab kaub rau Vam Kaim. Tag kis kaj ntug Vam Kaim yuav mus laij hav zoov pem ob lub tsua sab nraud. Vam Kaim thiaj tau muab Vam Kaim rab phom ka la npis coj los pleev roj thiab tha roj zoo zoo, thiab muab cov mos txwv coj los tu zoo zoo ntim rau hauv hnab ua ntej lawm. Kaj ntug xwb ces Vam Kaim txawm cia li mus. Vam Kaim mus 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 txog ntua pem thaj chaw uas Vam Kaim yuav so ntawd, thaj tsam li tav su kiag lawm thiab. Vam Kaim kuj yog tuaj mus lawm ntev kawg kiag vim Vam Kaim sab taw tsis tshua muaj zog ces kuj yeej mus tsis tshua nrawm. Yog li ntawd Vam Kaim thiaj li siv sij hawm li thaj tsam ib tav su kev. Vam Kaim mus laij zaum no kuj yog deb kawg kiag, yog muab xam rau ntawm Vam Kaim lawv lub zos tuaj mus rau ntawm daim teb ces twb yog ib tav su kev lawm. Yog li Vam Kaim tseem mus ntawm Vam Kaim daim teb uas hla lub hau hav ntawd mus rau sab nraud ub yog ib tav su kev thiab, ces twb yog ib hnub ke los yog lawm, ces yeej yog deb thiab uas zoov loj kawg kiag li lawm. Vam Kaim yog ib tug neeg siab tawv thiab siab nyoos heev li. Vam Kaim mus txog ntua xwb ces Vam Kaim xub xub mus ua lub chaw pw ua ntej, mus muab tej nroj tsuag luaj thiab txiav ntoo coj los ua lub tsev vuas, txiav tsawb coj los vov ua ntej thiab mus lob tau ib tsuag taws coj los tso rau ntawd. Vam Kaim mam li mus nrhiav chaw laij tua nas tua noog thiab tsom kwm saib seb tej tsiaj loj yuav nyob rau thaj tsam twg thiab txim li yuav los rau lub vau hav twg. Nyob rau thawj hmo ntawd xwb Vam Kaim yeej tsis tau tua dab tsi li. Tej nas nug los Vam Kaim taug kev tuaj nram ub Vam Kaim tua xwb, ho txog qhov chaw loj ntawd ces Vam Kaim yeej tsis tua txog tej nas me li lawm. Tsuas yog saib tej kev uas tsiaj loj yuav los thiab tsom kwm tej txiv hmab txiv ntoo uas tej tsiaj yuav los noj xwb. Vam Kaim yuav tua seb puas tau tej kauv npua teb los yog mos lwj rov saud xwb. Yog li ntawd Vam Kaim mus saib tag Vam Kaim thiaj paub hais tias tsiaj coob kawg li. Vam Kaim npaj siab hais tias yuav los ua hmo noj tag ces Vam Kaim yuav mus zov txiv thiab. Vam Kaim kuj yog ib tug neeg uas paub tab hnov xaiv kawg nkaus. Vam Kaim mus ib leeg li ntawd xwb los Vam Kaim ua tau hmo noj, Vam Kaim yeej laig dab teb dab chaw thiab laig poj yawm txwv koob huv si, thiab kev ua noj ua haus los Vam Kaim yeej tsis lam muab tej nas noog coj los hlawv ua dog ua dig kiag li. Nyob rau hmo ntawd Vam Kaim kuj tau ua hmo noj tsuag tsuag tag, Vam Kaim thiaj li tau sawv kev mus zov ob tsob ntoo uas txi txiv nploos noj. Vam Kaim kuj mus zov ib pliag xwb Vam Kaim kuj tua tau ob tug nploos lawm thiab. Yog li ntawd Vam Kaim tuaj ib hnub sab sab lawm Vam Kaim thiaj li nqa ob tug nploos ntawd coj los cia nram tsev, nram chaw pw. Tom qab ntawd Vam Kaim kuj muab ob tug nploos no tseev thiab muab phais las ntsev cia tag ces Vam Kaim kuj pw lawm xwb. Hmo ntawd Vam Kaim pw ib hmos los yeej txias to xwb, yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav tshwm sim rau Vam Kaim hnov thiab Vam Kaim txhawj ntshai dab tsi li. Thaum uas kaj ntug lawm Vam Kaim kuj tau sawv mus rau pem ob sab npoo tsua, txhawm qhov seb puas muaj tej kauv npua teb sai tej los ncig hauv tej qab taw tsua. Vam Kaim kuj tau mus laij txog li yuav tav su xwb, Vam Kaim kuj tua tau ib tug kauv. Tus txiv laug kauv no mas loj tas siab nrho li, Vam Kaim ib leeg xwb los yeej ev yuav luag tsis tag. Yog li ntawd Vam Kaim thiaj tau muab txiav ua plaub ceg, ev ib zaug no ob ceg los ua ntej xwb. Thaum Vam Kaim ev tau tus kauv no los txog nram chaw tag, Vam Kaim thiaj tau los muab ua xuas ntxaij rauv taws thiab thiaj tau muab hlais coj los qha. Nyob rau hmo ob uas Vam Kaim pw uas Vam Kaim yuav qha Vam Kaim tus kauv kom qhuav ua ntej Vam Kaim thiaj yuav ev tau mus tsev ntawd, Vam Kaim kuj yeej xav tsis txog hais tias ua cas yuav muaj tej teeb meem ntawd thiab. Tom qab Vam Kaim muab tus kauv tseev qha tag thiab tsaus ntuj zuj zus lawm, Vam Kaim kuj tau ua hmo noj thiab laig poj yawm txwv koob thiab laig dab teb dab chaw. Tsis paub yog tim li cas, ntshe yog tim Vam Kaim muab tus kauv coj los qha es ua rau tsw qab los yog tim dab tsi. Thaum Vam Kaim muab tus kauv qha txog li ntawm 6 moos kheeb los yog 7 moos kheeb tsaus ntuj ntawd xwb, ua rau cua loj thiab ua rau cua tuaj txawv txawv kawg nkaus. Thaum ua cua loj tag xwb kuj tsis muaj dab tsi, tab sis dhau ntawd ces ua tej lub suab txawv txawv tuaj xws li aub quaj thiab nas tshe. Vam Kaim kuj xav hais tias tsaus ntuj li no leej twg tseem tuaj thiab ua cas aub ho quaj, tab sis qhov tseeb kuj tsis yog hais tias aub quaj. Tej zaum nws yog tej tsiaj phem Vam Kaim mloog tsis zoo xwb, Vam Kaim kuj yeej xav li ntawd thiab. Dhau ntawd li thaj tsam 30 tawm nas this xwb, kuj hnov rov qab zoo nkaus li mloog zoo zoo, muaj neeg tham lus luj loos luj loos taug kev thiab maub hav zoov tim ib sab taw tsua tid los. Vam Kaim kuj xav hais tias npab tsaus ntuj li no es tseem muaj neeg tuaj yos thiab los cas, nyob nram teb twb tsis muaj leej twg na, muaj kuv txiv dab laug thiab kuv pab niam tub lawm xwb, los yog cov neeg pem zos lawv tuaj thiab es lawv ho tuaj dhau kuv lawm. Thaum Vam Kaim xav li ntawd xwb, ua rau Vam Kaim kuj xav hais tias puas chawj tej zaum kuj yuav tsis yog dab tsi. Thaum Vam Kaim ho rov mloog zoo zoo cas lub suab ntawd ho tsis muaj lawm. Tib pliag ntshis xwb ua li cas txawm sim hnov zoo nkaus li cov liab tsuab thais liab ua loj loj ntawd sib tog thiab sib thab ua rau tej suab mas nrov nqeeg ntws. Thaum Vam Kaim xav li ntawd xwb, ua rau Vam Kaim kuj xav hais tias puam chawj tej zaum kuj yuav tsis yog dab tsi. Thaum Vam Kaim ho rov mloog zoo zoo cas lub suab ntawd ho tsis muaj lawm. Tib pliag ntshis xwb ua li cas txawm sis hnov zoo nkaus li cov liab tsuab thais liab uas loj loj ntawd sib tog thiab sib thab, ua rau suab nrov qeeg lawm, hij hij huaj huaj pem tsua tuaj xwb. Vam Kaim kuj xav hais tias ntshe yog liab los sib tshov hmo ntuj los yog hais tias liab no no es liab sib thawb xwb es liab thiaj li quaj sib tog xwb. Tib pliag ntawd ntxiv xwb ces ua maum npua qhuav quaj nkhoov iab pem tuaj lawm xwb. Cua mas loj li loj ho tej zaum mas zoo nkaus li dov tej lub nyuag pob zeb loj nkaus li mij loos mas dov dig dig dwg dwg ntws pem hauv tsua pem los rau zaj ze ntawm Vam Kaim pw. Kuj ua rau Vam Kaim xav hais tias ub, cas yuav txawv txhua niaj txhua zaus ua luaj li, yam tsiaj no cas yuav mus heev ua luaj. Thaum Vam Kaim paub hais tias tus no tsis yog tsiaj zoo lawm, nws yog tus tsiaj liab nrob lawm, kuj ua rau Vam Kaim xav hais tias laus neej laus tsav li no tsis tau ntsib dua tus tsiaj no, ua cas zaum no yuav yog tus tsiaj no, yuav yog nws ua li no es nws tsum, yog nws tsis tsum kuv ib leeg xwb mas ub zaum no yuav nyuaj siab los. Tus tsiaj no nws yeej ua li no tsis tsum kiag li. Mloog mloog zoo nkaus li ua pem hauv tej tuaj, ib chim mloog mloog zoo nkaus li ua kiag ntawm chaw pw xwb. Vam Kaim tag tswv yim, Vam Kaim thiaj li tau muab tej qub zaub qub mov rov los laig poj koob yawm txwv thiab laig dab teb dab chaw dua, thov tswv liaj tswv av hais tias, txawm kuv tuaj nrhiav noj nrhiav haus es ncaj rau koj teb koj chaw lawm los koj ho zam txim thiab. Kuv tsuas yog tuaj nrhiav noj nrhiav haus dawb huv xwb, kuv yuav tsis tuaj txeeb koj teb koj chaw los yog yuav tuaj ua phem rau koj, mas kuv khwv tau noj tau haus kuv yuav hu koj los noj los haus thiab, thov koj los pov yawm pov hwm kuv xwb. Vam Kaim txawm laig tag thiab hais tag los zoo nkaus li yeej tsis tsum kiag li, tsuas yog tej cua me zog xwb, tab sis lub suab ntawd ces yeej ua loj ua yau tas li tsis so. Ua rau Vam Kaim thiaj li xav hais tias zaum no tej zaum nws yeej yuav los thab kuv tiag tiag, thiab nws yeej yuav los ua kom kuv khiav thaj chaw no. Yog li ntawd tej nqaij qha no los tseem tsis tau qhuav thiab tab tom sam dej log xwb, kuv yeej ev tsis tau. Kuv yeej kawg yuav tau pw qhov no thiab nyob qhov ntawm no xwb. Hmo ntawd kuj yog zoo thiab, qhov chaw Vam Kaim pw ntawd muaj ib tsob ntoo siab zog li ob tawm neeg, dauv los ze ze ntawd thiab ntxoov los ntawd muaj ob tug ceg ntoo nyob ze thaj tsam ntawm lub qhov cub ntawd rau saud lawm. Vam Kaim thiaj tau txiav txim siab hais tias, yog kuv ib leeg xwb ntshe kuv yuav tsis tau luag. Yog li ntawd kuv yuav rauv taws loj loj rau hauv thiab kuv yuav qha cov nqaij no rau hauv xwb. Kuv yuav tau laum tsob ntoo no mus pw los yog mus zaum khooj rau saum tus ceg ntoo uas siab zog saud uas ncaj lub qhov cub tsis tsawv no, phwj kom hais tias tsob ntoo no ntxhov thiab nws ho txhob pom kuv los yog hais tias kom kuv pom nws ua ntej. Vim rau qhov yam tsiaj no mas yog ib yam tsiaj uas nws heev, nws los ntawm yus ua rau yus yeej tsis pom kiag li. Vam Kaim txawm laig tag thiab hais tag los zoo nkaus li yeej tsis tsum kiag li, tsuas yog tej cua me zog xwb, tab sis lub suab ntawd ces yeej ua loj ua yau tas li tsis so. Ua rau Vam Kaim thiaj li xav hais tias zaum no tej zaum nws yeej yuav los thab kuv tiag tiag, thiab nws yeej yuav los ua kom kuv khiav thaj chaw no. Yog li ntawd tej nqaij qha no los tseem tsis tau qhuav thiab tab tom sam dej log xwb, kuv yeej ev tsis tau. Kuv yeej kawg yuav tau pw qhov no thiab nyob qhov ntawm no xwb. Hmo ntawd kuj yog zoo thiab, qhov chaw Vam Kaim pw ntawd muaj ib tsob ntoo siab zog li ob tawm neeg, dauv los ze ze ntawd thiab ntxoov los ntawd muaj ob tug ceg ntoo nyob ze thaj tsam ntawm lub qhov cub ntawd rau saud lawm. Vam Kaim thiaj tau txiav txim siab hais tias, yog kuv ib leeg xwb ntshe kuv yuav tsis tau luag. Yog li ntawd kuv yuav rauv taws loj loj rau hauv thiab kuv yuav qha cov nqaij no rau hauv xwb. Kuv yuav tau laum tsob ntoo no mus pw los yog mus zaum khooj rau saum tus ceg ntoo uas siab zog saud uas ncaj lub qhov cub tsis tsawv no. Ob tug nreej ntoo ntawd los kuj yeej ncua ceg los mus ua ke ntawd, tab sis cov nplooj yeej dauv thiab sib tsuab mas kuj yog tsaus thiab thaiv tau zoo kawg li. Vam Kaim thiaj txiav txim siab hais tias txawm tes taw tsis tshua zoo los Vam Kaim yuav maj mam nce rau saum nkhib ntoo saud es dim cov nplooj saud es saib rov qab los rau hauv lub qhov cub no thiab ntawm lub chaw pw xwb. Vam Kaim yuav tsis pw rau ntawm lub chaw pw. Vam Kaim thiaj li tau muab Vam Kaim rab phom karabin ev rau ntawm nrab qaum, ces Vam Kaim kuj maj mam nce rau saum tsob ntoo li hais. Thaum Vam Kaim nce mus nyob saud lawm, kuj ua rau cov cua no ntsiag lawm ib pliag thiab. Tab sis Vam Kaim kuj yeej xav hais tias tus tsiaj no txawm nws ua cua ntsiag li no lawm los nws lub suab nrov yau nrov loj li no, ib pliag mas nws yeej kawg yuav los ntawm kuv xwb. Vam Kaim yeej tsis qi muag thiab yeej tsis ua dab tsi li, tsuas yog ntsia ntsoov xam nuj nuav rau pem qab cub qaum cub rau chaw pw seb zoo li cas xwb. Ua li cas lub suab ntawd twb ntsiag kiag lawm thaj tsam li muaj kaum tawm nas this. Vam Kaim twb xav haum siab hais tias tej zaum nws tsuas los thab kuv li no xwb, ces nws yuav tsum lawm vim kuv twb tsis tau ua txhaum thiab tsis tau thab nws kiag li. Vam Kaim twb zoo siab thiab twb xav hais tias ib pliag no yog nws ntsiag lawm ces kuv yuav rov nqes mus pw rau hauv, vim nyob saum no yuav tsis zoo pw, yuav khooj li no ib hmos xwb mas yeej tsis tau kiag li. Ib tug txiv neej yawg pom zoo li ntawd thiab ib leeg nyob pem hav zoov laus xwb, Vam Kaim kuj tau ntshai thiab tau ceeb, ua dab tsi los ua tsis tsheej, zaum li cas los zoo nkaus nws yuav pom, tsis nti los zoo nkaus li ntoo co co. Nws xam nuj nuav thiab Vam Kaim tshee thiab ho ntshai thiab. Tam sim ntawd xwb xyov yog Vam Kaim ua Vam Kaim li cas, Vam Kaim sab nyuag taw yas uas nyob ntawm Vam Kaim sab taw ntawd, Vam Kaim tsuj mus zoo li cas sab nyuag yas nplua nplua ces Vam Kaim ib nyuag txav taw xwb ces nplua ces Vam Kaim cia li plam taw poob saud los. Vam Kaim plam taw ces Vam Kaim cia li poob nrov tuag saum tsob nyuag ntoo saud los rau hauv lub qhov cub. Vam Kaim los muab nyuag phim nyuj vais tsuam kiag ces ua rau nyuag phim nyuj vais ceeb, phim nyuj vais quaj tib suab ces tib tuam ua nws qhov cub ya txim liab vog, quaj tib nyuag suab nrov li nrov rua ntais rau nram hav zoov lawm xwb. Vam Kaim mas poob siab thiab ntshai tag nrho, ua rau Vam Kaim mas zis txia txev haum ris. Thaum Vam Kaim poob rau hauv lub qhov cub no, tej hluav ncaig kub Vam Kaim tes thiab Vam Kaim taw, Vam Kaim twb tsis nco qab hnov mob kiag li. Vam Kaim tus taw ntshai thiab tsis ntshai los kawg Vam Kaim tus taw yog ib tug txiv neej maum pha laus tua tsiaj uas laus li ntawd. Zaum ntawd ua rau Vam Kaim yeej cia li tsis paub ua tog twg, cia li xam nuj nuav ntawm ntug cub es cia li tshee li tshee lawm xwb. Tej taus ris mas laim co ntuj ntoom, ho tej tsho tej tes ces tshee nkuj nkaws xwb, ntsej muag tuag tag. Vam Kaim nyob nyob ntawd ib pliag thaj tsam li kaum tawm nas this, Vam Kaim mam li feeb meej thiab mam nco tau hais tias, Ua, dab tsi cas yuav txawv ua luaj no thiab ua cas kuv ho yuav plam taw puag saud los es los muab nyuag tsov tom liab no tsuam ua nws quaj ib nyuag suab nrov loj li loj, tuam ya ua nws txim taws ya liab vog li no rau nrad lawm thiab. Thaum Vam Kaim muab nyuag liab no tsuam thiab quaj ib nyuag suab li no mus, thaum nws tuam ya mus rau nrad thiab quaj nrad lawm ces nws ho cia li ntsiag to hmo ntawd ib hmos thiab Vam Kaim kuj cia li tshee thiab ntshai hmo ntawd nyob ib hmos. Vam Kaim yeej tsis paub hais tias tus tsov tom tsiaj ntawd nws teeb Vam Kaim es Vam Kaim muab tsuam li ntawd es nws ho cia li ya plaws mus li ntawd lawm. Xyov nws mus zoo nws li cas thiab nws ho mus ua li cas lawm, txij ntuj txiaj teb ntsiag to lawm xwb. Kaj ntug ces Vam Kaim cia li muab tej nqaij ntawd tu tsuag tsuag rau hauv hnab, ces Vam Kaim cia li ev tej nqaij ntawd ces cia li los tsev lawm xwb. Thaum Vam Kaim los txog tsev, Vam Kaim thiaj li tau los qhia rau Vam Kaim poj niam thiab me nyuam, thiab thiaj li tau hu rau tus txiv dab laug tuaj saib Vam Kaim. Vam Kaim thiaj li tau tham rau txiv dab laug thiab Vam Kaim poj niam lawv, ua rau Vam Kaim twb txog tsev lawm los thaum Vam Kaim tham mas Vam Kaim tau ris tseem tshee nkuj nkaws cov qe txoog xwb. Vam Kaim thiaj tau hais rau Vam Kaim txiv dab laug hais tias, ntshai thiab tsis ntshai los tsis paub, kawg txiv neej yawg laus li kuv ces zis los kiag hauv ris lawm xwb. Vam Kaim poj niam thiab txiv dab laug thiaj li hais tias, kuv twb hais tias kom koj txhob mus laij deb deb koj tsis mloog, thiaj li mus ntsib tej xwm zeej zoo li no. Tsis ua li cas os mog me vauv, ib ob hnub no peb mus nram tsev mam li muab ib tug npua los ua koj plig nawb. Tom qab ntawd tsis ntev xwb, thaj tsam li muaj li ob as thiv xwb, Vam Kaim txiv dab laug thiab ob tug tub nyab rov qab tuaj mus rau pem daim teb, thiaj tau tuaj mus pw rau pem daim teb lawv ua ntawd. Thaum Vam Kaim txiv dab laug pw txog ib tag hmo dua rau yav yuav kaj ntug, thiaj li pom ib tug yawg thaub los laus los ua npau suav thiab los hais rau Vam Kaim txiv dab laug hais tias, nyob zoo yawm txiv, koj puas nyob tsev? Yawm txiv thiaj li mloog zoj ua li cas yog leej twg hu, thiaj li ras muag saib ntsia kiag, ua cas yog ib tug txiv neej yawg plaub hau dawb paug thiab, tiam sis ho muab Tooj Khwb hu ua yawm txiv. Tooj Khwb thiaj li tau hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, ua cas twb tsaus ntuj li no es koj ho los tshwm ntawm koj es yog koj mus dab tsi los thiab? Tus txiv ntxawm plaub hau dawb laus tsawv ntawd thiaj tau teb rau Tooj Khwb hais tias, kuv tsis mus dab tsi thiab os, twb yog kuv ncig ncig los txog ntawm no ces kuv pom nej no kuv los saib nej no xwb, hnov hais tias nej tuaj ua teb nyob ntawm no no es kuv los saib nej xwb. Tooj Khwb thiaj tau nug rov qab rau hais tias, es nej tuaj ua teb los yog nej tuaj qhov twg tuaj es koj ho tuaj ncig txog no es koj paub kuv thiab los? Tus txiv ntxawm ntawd thiaj tau hais rau Tooj Khwb hais tias, peb mas nyob lub zos rov sab tod, peb tsis yog nyob ntawm nej lub zos nyob, koj thiaj tsis paub kuv xwb. Tiam sis kuv paub koj kawg mas, hnov hais tias koj ib tug neeg txawj ua neeb thiab txawj ua yaig kawg li no, kuv xav los nrog koj tham ob peb los no. Tooj Khwb thiaj tau teb rov qab rau tus txiv yawg laus ntawd hais tias, koj muaj dab tsi ces nrog kuv tham tau los mas, kuv kuj yeej txawj ua neeb thiab. Tooj Khwb, tsis muaj dab tsi thiab. Ob peb hnub dhau los ntawd kuv tau zoo nyob tsis nyob na. Kuv cav nyiam mus xauj Vam Kaim tu taw na has, kuv ho tsis nco qab faj hais tias Vam Kaim tu taw nce rau saum ntoo lawm. Kuv mus txog ua cas tsis pom Vam Kaim ces kuv cia li ncaj qha mus txog ntawm lub ntug cub, xam zoj pem lub chaw pw los tsis pom Vam Kaim, ces kuv txawm cia li zaum ntawm ntug cub xam nuj nuav seb Vam Kaim mus dab tsi lawm, ib pliag seb Vam Kaim puas los. Kuv nyuam qhuav zaum xam nuj nuav tsis muaj pes tsawg teev xwb, ua cas Vam Kaim txawm siv ya tib plhaw saum ntsis ntoo los xyov yog qhov twg li, los tib tsuab kuv ces ua rau kuv tes taw plam tag nrho ces ua rau kuv ceeb ces kuv teb tuam ya ntawm lub qhov cub ntawd, ces kuv siv zog tuam ya dhau lawm, ces kuv tuam ya mus ces tsoo kiag ib tsob ntoo nyob ze ntawd thiab ces Kuv tuam yas mus tsoo tsob ntoo ntawd ces ua rau kuv lub pob muag no o tag li no li, thiab ua rau kuv ntshai kawg nkaus li. Tau ob peb hnub no ces kuv yeej noj tsis tau zaub tsis tau mov li lawm. Koj sim saib seb me, kuv lub pob kub ntawm no o liab ploog li no xwb. Kuv thiaj los hais koj seb koj puas txawj ua khawv koob los yog puas muab tshuaj rau kuv noj no. Tooj Khwb yeej tsis paub hais tias tus ntawd yog tus phim nyuj vais uas los thab Vam Kaim hnub i. Tooj Khwb tseem nug hais tias, Ua, es hnub i Vam Kaim mus laij hav zoov ntawd es twb tsis muaj neeg nrog Vam Kaim mus ne, es koj ho hais tias koj mus saib Vam Kaim no, es koj ho mus laij hav zoov thiab koj ho paub Vam Kaim los? Kuv paub kawg los mas, kuv yeej paub hais tias Vam Kaim nej tuaj ua teb rau thaj tsam ntawm no, tab sis kuv kuj xav hais tias nyias ua nyias teb ces nyias nyob nyias thiab xwb no. Tab sis hnub ntawd Vam Kaim tuaj txog pem ze kuv tsev, ces kuv txawm los saib Vam Kaim ib pliag xwb. Tsis xav hais tias tsob tom Vam Kaim xuaj ntawd nws yuav muaj txuj muaj ci npaum li ntawd es nws yuav muab kuv tsuam ua nws ua kuv mas ib ce ua nqob qes tag. Tsis tas li xwb, ua rau kuv tuam yas siv zog qe muag, ua rau kuv thiaj mus tsoo ntoo li no. Tooj Khwb mam li tig mus saib rau tus yawg thaub los laus plaub hau dawb dawb ntawd lub ntsej muag zoo zoo, mam saib ua cas ob pob muag o tas li, kua muag ces txia txev xwb. Tooj Khwb thiaj li hais tias, Kuv tsis muaj tshuaj dab tsi zoo thiab, tab sis koj kuj nyob ntawm ko ib pliag kuv ntaus ob kab yeeb koj haus thiab ces kom txhob mob mob xwb los mas, es tag kis kaj ntug mam li mus nrhiav tshuaj rau koj pleev. Yawg thaub laus ntawd thiaj tau teb rau Tooj Khwb hais tias, Ob, yog li ces Tooj Khwb, mob kuv thiab ua rau kuv noj tsis qab pw tsis tsaug kiag li lawm. Kuv ntshai Vam Kaim dhau lawm, Vam Kaim txuj siab dhau lawm, mas hais rau koj nawb, txij hnub no lawm tod mas koj txhob pub Vam Kaim tuaj mus rau pem pem lawm, vim rau qhov thaj tsam pem yog kuv qhov chaw nyob. Yog Vam Kaim tuaj ces ntshe Vam Kaim wb yuav tsis sib haum kiag li, vim Vam Kaim tau ua rau kuv ceeb thiab ntshai, thiab ua rau kuv raug mob loj tag npaum li no lawm. Mas hais rau koj, kaj ntug tso koj pab ua ib qho yaig es saib kuv es hu kuv plig me ntsis tso, kuv yuav rov qab mus pw pem kuv lub tsev lawm. Yog li ntawd tag kis yog kuv los no ces kuv mam li los dua es koj ho pab nrhiav tshuaj pleev rau kuv thiab. Tooj Khwb thiaj tau teb txuas mus ntxiv hais tias, Ua li ntawd los mas yawm txiv, yog koj xav li ntawd los koj ho tsis nrog kuv pw haus ob kab yeeb tso los koj mus los koj mus koj tso, kaj ntug tag kis tso kuv mam li nrhiav tshuaj npaj tshuaj tso, koj ho los tso kuv ho mam muab tsoo qhwv. Thaum kaj ntug uas Tooj Khwb tau tsim sawv rov qab los, Tooj Khwb mam xav hais tias ua cas Tooj Khwb ntaus tau ib tug npau suav txawv tag npaum ntawd. Tooj Khwb mam li muab xav xav, ces yog qhov teeb meem uas hnub i Vam Kaim tu taw mus plob pem ob lub roob zoov sab pem, Vam Kaim tu taw poob ntoo los muab tsov tom ntawd tsuam ntag lauj. Tsov tom ntawd thiaj li khiav ciaj khiav tuag, pob muag ntsuab tag li ntawd, es ntshe nws thiaj li los thov dej thov tshuaj ntawm kuv li no ntag. Tooj Khwb thiaj li xav hais tias, tej zaum yog qhov teeb meem ntawd lawm. Tsis ntev tom qab li ob peb hnub xwb Tooj Khwb kuj tau rov qab mus tsev, kuj tau mus muab cov teeb meem no tham qhia rau Vam Kaim tu taw mloog thiab. Ua rau Vam Kaim tu taw kuj ntshai thiab Vam Kaim tu taw kuj xav hais tias, ntshe quav dev, kuv zis twb los haum ris lawm es kuv poob los muab nws tsuam xwb nws tseem qhuas kuv mas txuj loj kawg, kuv twb yuav luag tuag ua nws ntej, tsoo qhov uas nws khiav lawm, yog nws tsis khiav ces ntshe kuv twb ciaj nws quav pem lawm os. Dab laug Tooj Khwb. Tom qab Tooj Khwb thiab Vam Kaim nkawd tau sib tham tag li ntawd, thiaj li tau hais rau cov poj niam me tub me nyuam hais tias, kom sawv daws mus ua liaj ua teb pem ces sawv daws mus muab qoob muab loo xwb, sawv daws tsis txhob mus ua dog ua dig thiab. Txwv tsis pub hla dhau ob lub hauv tsua pem toj pem ntxiv lawm. Yog li ntawd txoj keeb kwm no thiaj los mus xaus zoo li no. Vam Kaim tu taw poob ntoo tsuam phim nyuj vais poob plig tau los mus xaus li no xwb. Kuj thov ua tsaug rau kuv ib tsoom mloog sawv daws uas nrog kuv mloog lub hauv paus los txog lub hauv ntsis, thiab thov ua tsaug rau tus tswv uas muab txoj keeb kwm no rau kuv tham, thov ua koj tsaug ntau ntau. Txawm ho muab tham qee lo yog thiab qee lo yuam kev los vam thiab cia siab tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab.